Шапақтың нұрын төгіп атар таңымсың. Басыма біткен бағымсың. Дидар? Иә? Мынау сенің Маратың емес пе? Сіздікі дұрыс болып шықты, ағай. Махаббат деген шынымен де жоқ шығар. Мұның дұрыс емес. Майраға бола кері кетпексің бе? Сен қайдан білесің? Бәрі де қолыңнан келеді ғой. Оқуды тастамасаңшы. Ол сенің шаруаң емес. Бүгін ұстаз.